Ekero abamanyi b'epaara iga y'ensemo ya Mataro na abakori ebiashara bakorire omogiro bw'ogosika epaara iga, ase ekero bagoteba buna nigo epaara yabo yabeire ere akong'u mono gokora ebiashara biabo ase engencho y'ogotwara efumbi enyinge gese epaara echaka koagachwa. Nonya naboigo nigo batebire buna omocontractor bw'epaara iga nigo abare nigo aenene gokora egasi yaye gotaserera amache korwa ase chinsemo echi iga, erio kwaneke buna nigo efumbi. Bono buna nigo asirie efumbi korwa ase epara iga, ere koba egasi engiya gokora egasi ebiashara biabo korwa ase ensemo iga. Mataro ekaunti ya Kisii, Reterani Mbuto Dennis, Kokori Konto.